Sant'Orsola sarebbe un vino, un vino che sarebbe un vino buono, capito? Scusa, non ti faccio presente, anche questa è pubblicità occulta che c'è di là, il signor Sant'Orsola No, ma il Sant'Orsola è così per dire fra me e lui, esiste un vino Sant'Orsola Che ne so, io so che Sant'Orsola è la protettrice dei contadini di Sansepo, Sant'Orsola Posso finire un attimino, ciao Gianni, perché sto parlando con Gianni Agnelli No, è vero, da là Da là di là Io non me lo mandano da là E' finito di fare il coglione, anche te 80 mila 86 mila Di che vuoi parlare? Io sono come il mammut che hanno trovato a Podere Rota lì e ora ultimamente, che ha 16 milioni di anni Però ancora sia attuale Io un po' non so attuale, sì Io vorrei parlare un attimino di questo freddo, capito? Perché tutti dicono è freddo, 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 no E' già passato È freddo, capito? È stato due minuti di freddo No, loro hanno detto che durava 15 giorni, invece che durava? Ma loro chi? Ma scusa, te lo guardi il canale 5, il metro di canale 5 Io sono tutte donne Ah, caputti Non lo sapevo Perché gli piace che... perché è lungo e rigido, no? Ah, ecco E quindi gli piace che... Ecco, è lungo, rigido... L'inverno L'inverno, eh Ma fa freddo che pipa Come si dice a Arezzo No, Arezzo si dice che bussa Bussa, eh, va bene Che bussa al freddo, non si dice? Che bussa al freddo, va bene Tanto vedrai che... Il signore Rigor Finirà, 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 se andrà a finire così, eh Che se non ci pensa al freddo Ah, no, io ho smesso di fare sesso, te lo dico molto C'è retorno, anzi, ho deciso di andare... C'è retorno anche te hai fatto la pubblicità occulta Sì, di andare dal chirurgo Sì E di cambiare sesso, ho deciso di cambiare sesso Ah, ecco Lo voglio più duro Lo voglio più duro Ah, ecco Più duro Sì, di legno Sì, te lo metti troppamente di legno Te vi aiuta, eh Sì, ma lo voglio più duro E arpezzo Sì, io ci arpezzo Scusa, ora c'è Scusa, sentiremo anche te Sì, sentiamo chi è Scusa No, no Spondi col mio, per uguale Sì Pronto? Sì, arriva Sì, va bene, ciao, ciao